So, Oroma, that my new gate man work that I told you, I will be resuming there today. And it means that I'm not going to see you anytime soon because they will give me a official house. I have my own official accommodation. Abeg, die go one corner. Official house, official house. If person hear am, go think say na better accommodation you dey talk about, not say na gate house na you dey go stay. Oh, even if it is gate house, at least I have my own peace and privacy of my own here. Abi? Wait, so wetin you come mean? I no dey give you peace and privacy for this house. Peace and privacy, Oroma. Since I have known you in my life, have you ever given me anything like peace and privacy? Eh? See, I am going to look for a greener pasture. Please don't come and look for me at work, oh, because I don't want trouble. I don't want your trouble at all, at all. Abeg go. Who wan come look for you for that legbu work wey you wan go do? I will see you when I see you. Maybe before the end of the year. Maybe never ever. But I will try to come and visit you, sha. I prefer never ever. No bother. Agba, no bother. You no know say na you dey drag me back for this Lagos. Na you dey block my success. No, come, I dey happy say you dey comot. Bet me. In 2 weeks, if I no become millionaire, come bet me. You millionaire? Abeg comot. Millionaire, Oroma. If you turn to millionaire, let me bend. Millionaire, cause zero, zero, you go twist. Zero, near. You go see am now. I will see you when I see you. And if I don't see you, abeg, wait, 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 make I find broom, make I dey sweep your, make I sweep your foot. Millionaire. Where my broom? Make I wan sweep your foot. No, no, go. Akpan! Akpan! Gate man! Are you deaf or something? No, I was busy inside. I don't care what you were busy doing. Open the gate for me. I need to go out. Ojuma, Ojuma. Ojuma, my guy. Where is your partner in crime? Patoski. Actually, I no get partner. I be one man mopo. Wetin come happen to Akpan? Abeg forget that goat. He say he find one legbu work for one place wey he wan go do gate man. I know. Forget about that guy. You know say that guy sef na racket spoiler. Every time. Ojuma, I get one better racket like that. I don see one person wey talk say he fit help us do legit money ritual wey no involve human blood at all at all. Patoski. Eh? Legit money ritual? Yes. How money ritual take dey legit? You come dey say e no even involve human blood. Eh? That is like saying you see a God-fearing criminal or a pregnant virgin. See, Ojuma, this one wey I dey tell you, no be hearsay o. Na one guy for my area tell me say na that man help am run things wey im life come dey better. And they no kill anybody? I don't think so. You don't think so? Make we dey go. Yeah, I hope you no dey whine me, sha. Ah, na today. Oh, yeah, make we dey go. Make we dey go. I'll tell Akpan now. You never, you go soon hear my gunshot. You are back already. Yeah. Akpan, open the gate. You say? Open the gate. Open the gate for what? I need to drive out now. Didn't you just drive in now now? I forgot something and I came back to pick it. When you know that you forgot something and you will drive out now now again, why did you not park outside? Eh? Why did you drive inside? And you were stressing my life, opening and closing gate up and down. What's that one now? Akpan. What? You've been here less than a week. Eh? And you are complaining already. Open the gate for me, joor. Better open the gate. You see, the person wey tell you about me no tell lies. Yes, we don do research reach where ritual money no need human blood. Yes. So, Baba, you dey try tell us now say you fit do money ritual give us wey no go involve human head or blood. Èmi ló sọ bẹ́ẹ̀. Na the thing wey me I dey do be that. Shey no be the one wey no go make us live long after we don get the money finish? Una go live long pass Methuselah sef. Yes. Baba, run am for us fast fast. Fast fast, fast fast. Make I see your left hand. I don see am. I don see the thing wey una go do, wey go make una dey rich well well. You see, two of una go go bring two live chicken, one one each. Yes. Live chicken. The live chicken, I go come do something for the chicken. I go come return am to you one one. Una go go keep am for 21 days. After 21 days, una go bring am back to me. I go come offer am to the gods. Once the gods don accept your chicken, your own don better be that. Two live chicken. Two live chicken. One each. Ló bá tán. Baba, give us 2 hours. Give us 2 hours, we'll bring the chicken. Go, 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 go. We go bring the chicken now now, Baba. Go. Kankan lewe náà ń jó. Wàràwàrà lọmọdé ń tepo èsì bọ̀. 2 hours. Dey come. Thank you, Baba. Thank you very much. Ẹ káàbọ̀ o. We go come back now now. Ẹ káàbọ̀ o. Ẹ káàbọ̀ o. Are you not going to close the gate? Shey you have arrived final final for the day, or you are still going to drive out later? And why are you asking? No, because if you are going to drive out, let me just leave the gate open like this so that you can drive out. Not the one that you will come and be stressing my life to open gate again. So your plan is to leave the gate wide open like this, eh? Will you close the gate, my friend? Your friend? Princess, or what is that your name? See, warn yourself o. I am not your friend. I am not your mate at all, at all. It is your father and mother that employ me here, not you. Close this gate right now, else you will be in serious trouble. Close the gate. How can you have suffer? I will close it. No, I will close it now. I will close it. Gate man. Gate man. What? Come and open the gate for me. I need to go to the gym down the street. Oh, okay. You want to drive out, abi? No, I mean the pedestrian gate. Pedestrian gate? Oh, you cannot open ordinary pedestrian gate yourself. Is hand paining you or what? Why should I be doing your job for you? Come and open the gate. Simple. Okay. I should carry you too. Look at imported toro toro. Ah, na wow. Ojuma, finally, we go become big boys in 21 days. Countdown don start now. Patoski, actually, the 21 days to wait to become rich even tear for my eye. But no be that one even dey bother me. Wetin dey bother me na how I wan begin to feed one fowl for 21 days. That one dey worry me. You come say you wan leave your fowl for my house now. How I wan take dey cope with two fowl for inside house for 21 days? Ah, oh, Ojuma, abeg, abeg. You know say I no fit carry this fowl go my place now. The only condition be say I take allow am be say you go follow me stay here for the 21 days so that if you go dey pack, dey do other assignment for the house. That one no be wahala now. Shebi na just for 21 days. Yes. Wey you and me go buy mansion. Yes. That one no be problem. 21 days stay. I go clean everywhere. Okay. So wetin we go do now? We go keep this fowl. Make we enter street. Make we begin go do wetin dem dey call market survey. Make we begin think of wetin we go buy as millionaire. No be lie. You see, e get one man wey be say e jam water for my body one day wey dey drive pass for this street. We go buy, I go buy that man house. I'll turn that house to poultry. Just watch now. Thank you very much, Ojuma. Thank you very much. Make I keep am here. Make I keep am here. Eh? Na your own na im lean o. Na your own lean o. Na my own dey this side o. Na im lean. So make we know because I be like say na how e take fat, na the person money go take fat. Ah, Ojuma, e get one better car wey I wan. You no dey get my money. Who is that? Welcome o. Oh my goodness. Akpan, open the gate. You say? I need to go back to the gym. I forgot my bag there. Shey you have started again today, abi? It's like you want to frustrate me from this work. I need to go back. Open the gate. You cannot open it yourself. Is ant paining you? What is the meaning of this now? Meaning of what? No, meaning of what now? Since I started working here, I have opened and closed gate for you more than 7 million times. What is that one now? You will be going and coming anyhow. Mommy! What? Mommy! What is the matter, dear? Mommy, I don't understand this guy that you guys just employed. He's always looking for my trouble. Akpan, what happened? Madam, with all due respect, I think you have to look for bingo chain and tie this your daughter around the neck so that you can tie her one place, so that she will learn how to sit down in one place. Oh. Is it my daughter you're talking to like that? Your daughter is trying to frustrate my life. Every time she will be going and coming, and she will expect me to be opening and closing gate for her. What's that one now? Is it not your job? Yeah, madam, it doesn't mean that she should now be frustrating my life with it. Yesterday alone, I opened and closed gate for her more than 10,000 times. And she has started again today. What is that one now? Mommy, are you sure this one is ready to work like this? Are you sure? See, madam, please, I have one suggestion. I think we have to do roster in this house. The number of times I will open and close gate per day. 30 times per day. Once I open and close gate 30 times one day like this, anybody that want to go and come after that time, we have to open and close the gate themselves. Akpan, Ma? I can see you're clearly not ready for this job. You are fired! I am fired? Yes! Get out! No problem. Even me, I have tired for the work. Pay me for the 1 week that I have worked. You will not get one kobo. You this broke but proud gate man. I will beat you because the mommy is here. Is it you are calling broke but proud? Madam, please go inside. Let me deal with this one. Go inside. Are you okay? I will beat you. You are not a responsible somebody. Come and beat me now. Madam, excuse me. So that the broke will not touch you. You will spend. So that the broke. You will go to jail now. It's me that is broke and proud. No, it's not you I want to beat. It's the one I want to beat. My daughter in front of me. Madam, just give me 2 minutes. You go to jail. Wait and see. Home sweet home. I want to kill somebody with work over there. Back to my base now. Can start to enjoy my. Hey! Oruma sharp guy. Ordinary 1 week that I'm not at home, Oruma has gone to Korobi fowl. See fowl. Wait, there are two. Two chickens. One for me, one for Oruma. Oruma, my guy. Oruma, my guy. I will surprise Oruma. He has done his own part. I have to do my part. Two chickens. Ah, Oruma, my guy. Paroski. Akpan. Akpan. Akpan, wetin you dey do for house? We meet you well o. This is wetin I dey do for house, Oruma. You will not believe it o. You see that my madam and her useless daughter, they want to kill me with work. They were just sending me open gate, close gate, open gate, close gate, as if I am robot. They are firing me. Me, I don't want to work again. I've come back home. Which work you do wey dem no sack you? Pikin mumu, dem say make e no die. Oduma, abeg, where our chicken now? I no see them. Oh! So it was you and Oduma that Korobi those two fowl. See, I hope it's not landlord chicken that you people went to Korobi o. Because that man has juju o. I don't want to eat what will make my Wait, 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 Akpan. Wetin you dey shout? Na chicken be this? No, it is hippopotamus. Where you see chicken, Akpan? I wanted to surprise you now, Oduma. Okay. I saw two chicken here. You know, as we used to do it now, one for me, one for you, as usual. So I say, okay, then since you have done your part, let me do my part. So I kill the two. I fry one, I boil one. We will use the one that I boil to cook stew later. Hey! Hey! Mo gbé, mo gbé. Akpan has done it again o. Chicken wey Baba take do ritual medicine for us, you fry am. You fry juju dey chop. Juju wey e suppose make us become billionaires, na you fry dey chop. What nonsense are you saying? Two chicken will make you billionaire. How? Oruma, you want to start poultry? So you want to become billionaire with two fowl? Poultry or what? I don't understand. Oduma, as the matter don be like this now, we go need carry Akpan go Baba place. Okay. As na him chop the chicken wey dem wan take do ritual for us, na him Baba go need to use for that money ritual. Are you crazy? Na you dey craze. Are you crazy? Na you dey craze. We dey carry you go. Na you dey carry me go where? We dey carry you go. Why did you put two fowl inside this house? Is this place poultry? Is this place poultry? No, no. Why did you put two fowl? Why we carry this guy? Hey, Baba, behave yourself o. No, no, you I will give you kongo heel. Hey. What do you mean? Na you be the fowl. Always, see. Hold am for that side. Na you be the fowl. Just get up. Follow the go. Follow the go. Come and do what in the child? Hold am now. Why did you people put fowl inside the house? Chop chicken. Why did you people put fowl inside the house? The chicken all your life. Chop the chicken. My life. See. Oruma. Abi Oduma, make una subscribe to WAP TV channel so that you will see all our episodes, old and new ones. Even the ones that we never shoot, you go see them there.